BJP meeting khe sob somoi no thango. Chwng meeting. Hingke bwskang jal rok tongmani baikha. Hingke se omo jal support tongo masa mangnwi, omono chwng omo manage khai chwng baknai. Obo extra chwng wngsio. Hingke borok tikhlailiya bo hai se. Bujikha. Ang bo sai khe ani right ticket no bobo oro forwarding khai rohoka, khaidi omo nungthu. Tamo khaikhe bo omo election ni Hingke Kakrasara 50, Nuna o 50, ai Nuna 70, Nomonjoy o 30, Sriramkora 25, Maharani 20, South Maharani 30, North Gokulnagar 30, Manigo 20. Bwskang 24 tarik 2024, chwng party IPFT Teliamura East Division, chwng chini Maharanipur Fishery Department ni Superintendent thani bo chwng kaisa deputation rinani thang tongo. Tamle himba chwng je IPFT BJP jut sorkar tongmani sotteo chwng je jotonino manthai hisabe, gonotontro hisabe, manthai hisabe, jotoni manthai sokthai tongo hisabe chwng tini jotonono support khaiwi chwng chini o Mungia Kami BHC chairman mangwnang Sunil Debbarma jotonono sothik babe je fishery doptor ni je manthai sokthai tongmani abo bili bonton khlai tongo. Kintu bili bonton khlai tongmani sottebo tini a je fishery department ni je superintendent bo abono deny khaiwi, bo abono mani yabwi, bo tini bektigoto bo eko bumung list khaiwi, bini no khai cancel khaiwi, tei kubuini bini bektigoto bumung no riwi bo tini a jaga o a manthai sokthai no bo seplai tongo, bo nijiso bo bumung ri abo hai khe samung tang tongo. Aboni bagwi no chwng tini Teliamura East Division IPFT party chwng siddhanto nakha, agami 24, 2024 o chwng a fishery office o chwng deputation rinani bagwi chwng baidho ma wngkha. Chini Teliamura East Division no chwng unumano 200 jona moto chwng talangnai deputation o. Agenda mane chini o jaga o tongnai je fishery ni je manthai sokthai, je o doptor ni manthai sokthai no twiwi chini somosto borok no je kaisa no phano korewi distribute khainani bagwi chwng abono twi no o fishery doptor ni simi no chwng khlainai. Oboni bagwi no bwskang 24 tarikh o chwng deputation khainai. Aboni bagwi oro media ni bisingtwi saklaio joto takhuk bukhuk song, chwng o saklaimani je deputation joto chini Teliamura East Division ni phai manjak phainani bagwi ang khabai khukbai no kobokjao.